ضيف الشعب ضيف تحية جيد للشعب. في العادة احنا نخلوا الكلمة للضيف تاعنا 10 دقائق يقدم نفسه ويعطينا انيسياسيون مدخل حول هذا المشكلة تاع البعوض المنمل هذه المشكلة هذه. ومن بعد نبداو النقاش مع الزملاء نطوروا النقاش بسرعة. أولا نشكركم نشكركم تعطونا اللي سمحتوا لنا هذا الصفات يعني نديروا خدمتنا فيها البارتي فيها جانب أساسي سي لا كومونيكاسيون سي ليدوكاسيون التربية الصحية والوسائل تاعها الوسيلة الأولى هي الصحافة. دونك بالنسبة لنا كل خطرة كي تكون عندنا فرصة باش نجيو للصحافة نقولوا الأمور تاعنا نعطيو لي ميساج تاعنا بارابور على بروتيكسيون دو لا بوبولاسيون تو حنا ينفعنا في خدمتنا وينفعنا كأمور. دونك نقولكم نقول نعطيكم الصحة ونسيب مزرعين. الموضوع تاع اليوم اللي حبينا نهضروا على هذا الفامو موستيك تيغر اللي الناس تهضر عليه اللي الناس يقولوا اللي شويه تخوفوا منه انه جديد وبالك يجيب لنا امراض وبالك يعني انا بالنسبه لي كمحسوب مراجع تاع الوقايه والاستراحه حتى احنا كان عندنا ومازال عندنا شويه خوف على الموستيك هذا اكسترا، ولكن إصابة يعني بلوس نمشيو بلوس نلاحظوا انه يعني ماهيش دخل كما دخلوا في البلدان الاخرى حتى البلدان المتقدمين في الولايات المتحده في فرنسا دخلوا اللي تسمع ولات تقريبا حنا نقولوا انه العالم ولا شغل دشر لي زيشونج الاتصالات ولاو يخفوا يديروا بالخف يديروا بالعائلات كامله يديروا يجيب الكاميونات تاعو اللي يجيبوا للاخريتو ولاو يتمشيو لي زو بالخصوص البيض تاع الاخر يتمشاو وعنده عاده انه سي دي بارابوز موستيك سي دي زوف ريزيستون يريزيست بزاف ولاو للبرد هذا اللي دخل لهم فوالا عاده ما نقولوا على هذا النوع تاع les vecteurs de maladie يعيشوا في l'équateur ils sont dans la zone intertropicale يسحبوا l'humidité ويسحبوا السخان voilà ils ont besoin de tout ولكن هذا s'est avéré un peu particulier علاش parce que celui-là il s'est présenté comme étant possiblement aussi adapté aux zones tempérées d'où l'écartement de la région où il devait être vers d'autres régions tempérées telles que l'Europe etc. Donc, هذا هو المشكل تاعو سي كيلي اون تران دون ليكيليبر ايكولوجيك التوازن الايكولوجي de la planète il est en train de prendre la place d'autres moustiques كما يقولوا لا ناتور اورور دو فيد غالبا ما دون لي تروك هذو دو موستيك واحد دائما يقول الاكثريه حنا في باغ على مومون دوني الجيري كنت حكيت مع السيد المقبل قلنا انه باغ اكزومبل لو كوليكس كي با دو مالادي كان حكم المدينه ولا روف اللي كان ينقل الامراض هذاك حتى لو باليوتيزم كان حكم الجهور والرورال والى اخره داكور دونك يا توجور دي زيكيليبر المهم فيما يخص هذا لا ناتور تاعو دو ريبرودكسيون تاعو لا كونتيتي دوف لا ريزيستون تاعو ريزيست ميم ا دي باس تمبيراتور لي زو font que il est en train de prendre la place de pas mal de moustiques. Misé un peu par rapport aux œufs halek, que par exemple, le khoslan de feuilles et que même il traverse pas l'hiver, parce qu'en fait, la transmission se fait le khossos à partir du printemps et en été. D'accord. ولكن هذا يقدر يخلي دي زو تنشف كاع العصاوي خلاهم خاطر ديبار لازم الماء تنشف كاع هذيك البيض يبقى le frelon ne les casse pas, ils ont une grosse carapace qui pose des fois un problème. Même quand on a envie de faire une lutte anti-larvaire, elle résiste. Le produit ne la traverse pas. ويخليه من بعد حتى الصيف اللي من بعد à partir du printemps يعاودوا ينبتوا يعاودوا يديروا دابا ils s'envolent des larves des aèdes ويعاودوا يطيروا. Donc voilà à peu près ce qui fait l'importance de sa présence. فيما يخص الأمراض اللي يقدر يتنقل
اللي يقدر ينقل دروك اللي محسوب لو كونسونسوس ولا معروف ولا كيفاش نسميوه لانه عندي trois dangers la trois grandes maladies qui transportent c'est le choc le fameux choc جوا هذا اللي باللغات المحليه تاع الولدان ولا شو ça veut dire الرجل اللي يمشي plié courbé هذه الكلمه هذا واش ça veut dire c'est plus des arthralgies des douleurs et tout ça c'est pas vraiment une maladie dangereuse. À côté il y a la dengue. La dengue, une autre maladie, c'est la dengue qui peut aussi éventuellement faire transmettre, et le Zika. Donc les deux derniers nous sont un peu plus particulièrement, peut-être un peu plus dangereuses, mais sans pour autant présenter de grands dangers dans tous les cas. Il y a beaucoup de cas fumés phosphate qui est passé inaperçu. C'est une pensée symptomatique, mais il faut les signes cliniques. Mais après, il y a des nuances dans chacune de nous. Si on prenait la dengue, يقول أنها عندها 4 sérotypes. 4 sérotypes محسوب 4 نوع في la dengue هذه. يقولوا أنه كي يمسك الأول c'est en général ça passe. Les grands problèmes si tu es encore repiqué par le deuxième. C'est là qu'apparaissent certains problèmes. Le deuxième sérotype, خطر في الأمراض. يكون فيروس واحد. يكون فيروس معروف انه سي لو فيروس دو لا دنج ولكن il n'est pas tout le temps le même. هذا on décrit qu'il fait 4 sérotypes qui peuvent provoquer des maladies surtout quand ils sont deux à la fois en affiliés, donc ça peut donner des hémorragies, ça peut être grave. Cependant, mais c'est pas vraiment, c'est uniquement dans 1 à 2% des cas. Mais لازم يكون شويه في ظروف كيما نحكيو على واش يكون يحكم هذا الانسان اللي سواء كان يكون طفل صغير سواء يكون شيخ كبير سواء يكون عنده ديجا une comorbidité ولا une femme enceinte qui est plus piquée parce que la pousse CO2 يقدر يقرصها اكثر يقدر. Donc voilà à peu près les particularités de ces maladies qui peuvent cependant constituer des véritables dangers en santé publique مثلا. ولو أنا بالنسبة لي ولو je ne suis pas le mieux placé باش نقول أنه فيما يخص بلادنا je ne pense pas qu'on puisse aller se faire dépasser au moment où on ne s'est pas fait dépasser par le paludisme. أنا بالنسبة لي les conditions تاع وجود les vecteurs tous les vecteurs du paludisme عندنا ou bien les risques nous les avons ولكن nous avons su toujours réagir avant. Maintenant, jusqu'à présent, la quasi-majorité des cas, il y a un paludisme, c'est des cas importés. La méthode de transmission, tout ce qui c'est la même. وثانيا احنا في بلادنا كان عندنا بكري paludisme. On l'a éradiqué. L'Algérie, pour rester dans la lutte anti-vecteur, l'Algérie a fait une grande partie du travail par rapport à l'OMS. Nous avons fait une grande campagne d'éradication en Algérie, parce que c'est juste une introduction pour pouvoir engager. Donc quelque part, je pense qu'historiquement, عندنا كل يعني التجربة من ناحية الشعب تاعنا الكل يعني مش غير les services de santé. Nous avons une grande expérience de tout ce qui est problématique et tout, donc je ne pense pas que ce soit. ولكن ça ne nous empêche pas d'être très très vigilant parce que si ça allait faillir, c'est quelque chose qui il va nous solliciter, il va nous etc. Donc voilà, puis mes pouces, الفكرة اللي عندي أنا personnellement, elle m'engage moi en tant que spécialiste على كل حال. Je disais مع أخ مقبل أنني je me suis occupé aussi de paludisme en Algérie au programme national pendant quelques années au ministère de la Santé. Donc sachant tous les dangers, les risques qu'il y a malgré ça, on a fait de notre mieux tout ça. Je pense que c'est un moustique identique aux autres. C'est un moustique. Donc تبقى الوسائل النماذج المنهجيات تاع المكافحات هاد الاخرين موجودين عندنا معروفين نقدروا كاع نقريوهم نعاودوا نقريوهم للناس تاع الصحه الاطباء تاعنا ونشوف الاطباء الى اخره ونقدروا نقولوا للشعب كيفاش يديروا. وفي الحقيقه سي لي ميم شوز كو سكون بو فير contre le moustique اللي كنا نكافحوه من الاصل من 60 60 كيستعملنا سي
l'Amophèle labranté, l'Amophèle sergentis, Mitsubou, chez nous, au sud, c'est le sergentis, au nord, c'est labranté, le Mitsubou, le paludisme, le Végas. Oh, on a pu éradiquer, on a pu le rendre résiduel, on a pu le mixer. Donc, pour moi, cette possibilité est la même. Donc, 3 niveaux d'action qui sont possibles. C'est d'abord au niveau de la protection des individus, la protection de la. Ça veut dire quand il y a, si demain il y a un risque plus précis, qu'il y a un précis de risque, nous n'avons pas de cible, on n'a pas encore de cible. Il n'y a pas de cas, nous n'avons aucun cas de Zika, nous n'avons aucun cas de chikungunya, nous n'avons aucun cas de tel. Donc pour l'instant, on reste pas que sur la présence du moustique, qui en lui-même, s'il n'y a pas le virus, il يحكموا عند واحد باش يوصلوا للاخر ما كاش خطر. خاطر هي في الحقيقه الموستيك كيس كيفي lui بذاته هكذا ما عندوش هو باش يدير فيروس وحده، لازم يصيب عند واحد. وكي كنا نقولوا بصفه يعني اكسيدونتيل، بصفه غير الاخر كي يكون واحد مريض من الزيكا مثلا يجي هو تجي لا فوميل با لو مال داير. Dans la grande population des moustiques, il n'y a que la femelle qui transmet la maladie, le mâle ne le transmet pas. Pour avoir les œufs au bâché, elle peut prendre, ils peuvent se former et tout, elle a besoin de protéines pour ses œufs. Pour ses œufs à elle. Donc elle va aller prendre ces protéines موجودين عند العب. وفيما يخص هذا التيغر هذا يقدر يديه إلى كلمة مش عاد يديه عند جمل ولا عند il a besoin de protéines qui existent dans le sang لازم يديهم. Donc accidentellement, souvent ça peut être l'homme parce qu'il est en vie. S'il est malade, il les prend accidentellement, il se trouve que le virus a dit qu'il va suivre un cycle biologique, et il يخرج من la salive. Le prochain qui le pique, هذاك كان ما عطالوش خاطر هو ما عندوش وهذاك الدهم المريض، ومن بعد après يولي هو transmetteur puisqu'il عنده le virus. La prochaine fois qu'il يروح يبيك il utilise sa salive pour faire le truc, pour commencer à faire le truc. La salive, qui est le virus, qui est il donc la personne est touchée. Voilà comment il transmet la maladie de. C'est comme ça que en tant que moustique, s'il n'y a pas de maladie, s'il n'y a pas de واحد الوقت كي كنا في الوزاره كنا نحبسوا لايديس في الايروبور كاش بزاف لايديس هذا ايجيبتي بصح ماهوش هذا نحبسوا لايديس ايجيبتي هو ثاني ينقل لاطين هو ثاني ينقل لا فيبر جون. دونك حنا المطار تاعنا عاده ما هو اللي يجيب من لافريك ويطلع لوروب. دونك سوفون خفنا انه سيل يا دي مولايديس ايجيبتي يبو بيكي دي جون كي arrivent et tout ça خلينا المرض. Donc on désinfectait à l'époque l'AIDS ولو ما عندنا حتى دليل انه كان يجيبتي هذا بصح هو ثاني يدير لادين بالك ربما في بعض الاحيان نقدروا نقولوا لو فري فيكتور تاع لادين هذه اللي هو يقدر يتحملها هذا التيغر سي خور سي اون اوتر اسبيس l'AIDS هذا ايجيبتي اللي حنا لحد الساعه nous n'avons aucune preuve de son existence ولكن le préventeur que je suis, je dois méfier. علاه لازم ناخذ حذري خاطر في التاريخ يحكيوا اننا الاستاذ بوغرموح في غران بيرو تاع الجيري ونقول l'institut Pasteur qui il a été responsable pratiquement il doit être à la retraite là au Canada, nous disait que l'Algérie a connu une grande épidémie de dengue en 1828. Une grande épidémie de dengue. قال لك بعد فيضانات après des inondations après il y a eu une grande épidémie de dengue. Donc حنا سؤال يبقى تروح comme on dit des fois على التلفزيون سؤال يبان qu'est-ce qui s'est passé هل تعرف ذاك الوقت سيتي l'AIDS égyptي ولا كان ديجا موجود هذا التيك ولا الله اعلم. دونك حنا نقولوا انه ما راناش سي كوم سا جو دي اون ريست فيجيلون اون ني با اور سيركي ما نقدروش نقولوا نريحوا في لي سيرفيس تاعنا تهضرولوش على زيكا ما تهضروش ما كاش. حنا غالبا ما بعد ما تصرى حاجه اللي نقدروا نكتشفوا الاسباب تاعها بيان كو لو بريفونتور نورمالمون هو يسبق الامور ولكن
غالبا ما نسبقوا الامور معروفين باش تعرفوا الخطره الاولى لازم تكون تجربه تكون على قلت لكم احنا نقول لك جو سوي با لو بيان فرونسي باسكو نقدر نقول انني فيما يخص جوجل الشيخ جوجل كما نقولوا احنا وفيما يخص تليفونات بين صحابنا بين مع ولكن فيما يخص التجربه سور لو تيران جو بو فو بارلي دو بالوديزم سي بور سا كو جو سوي عليز دو دير نقدروا نديروها خاطر حضرت تاع البالوديزم خدمت كيفاش كنا نديروا ولو لي غروند كومبا لي غروند ايراديكاسيون اللي نديروا في السبعينات ما حضرش ولكن في الثمانينات والتسعينات بالخصوص في وقت هذاك المشاكل تاع البلاد وكنت نروح لخميس مليانه كنت نروح للجامعات دونك هذا الامر جعل لي انني ما رانيش متخوف من هذا التيغر اللي نقدر خاطر جو بليزون نقدروا له خاطر الجيري انا اون اكسبيريونس اون غروند اكسبيريونس دو لوت انتي فيكتوريال عندها الناس كنت تعرف على كل نيفو دي سيرفيس بريفونسيون تاعها عندها دي زورغانيزم سونترو لانستيتيو باستور المعهد الوطني للصحه العموميه ديال ان اس بي وزاره الصحه عندها une grande direction de la prévention efficacité au niveau de chaque ولايه une direction de la prévention في كل مديريه الصحه لكل ولايات الجزائر كاينه مديريه الوقايه في كل سبيطار كاين مصلحه اللي تتكلف بالامر هذا الى اخره دونك انا باش نقولوا اننا اوني ايكيبي فيما يخص لي ستركتور هيومان لي ستركتور اوني ايكيبي فيما يخص مثلا الامكانيات دون لي كات دي مالادي هادو سو سورا دي تريتمون تقريبا سيمبتوماتيك ما عندها لا فاكسان هذا ما عندهم ني فاكسان ني تريتمون سبيسيفيك داكور سو سورا دي تريتمون سيمبتوماتيك ان شاء الله يعني ما شكيتش يخصونا ولا ما كاش مشكل ولكن جو نو بونس با كون بوس الي او دولا دو كاي ايفونتويل سي ولكن كنتر الله ان شاء الله يبعد علينا الامر هذا ان شاء الله ربي نجيو ان شاء الله ربي يبعد علينا كل المشاكل هذو ان شاء الله اون كونيترا با سي مرض نضيف حاجه انه دروك هذا سي محسوب سي دي مرضي سيبلي معروفين متاكدين عليهم ولكن يقال انه هذا التيغر اللي كابابل دو ترونسميتر واحد 20 وحده 20 فيروس يقدر يبو ترونسميتر ولا une certaine fièvre de Saint-Louis, une certaine folie. Il y a pas mal de cours. ولكن c'est rare et c'est des contextes locaux. Mais c'est pas des choses qui sont bons tout le temps. ولكن الإنسان لازم يعرفهم المختص بالأمر هذا يعرفهم يعرف يقدر يشك فيهم يقدر إلى آخره. ولكن هذا الخوف في ثلاثة باسكو كاين ان كونتكست كو يقولوا باسكو سي déjà vérifié en France, c'est déjà vérifié. Déjà. La dingue. Qui va chercher un bec là parce que le groupe qu'on a, c'est légitime. Il est en train de le concurrencer. Il est en train de prendre sa place. D'accord. Donc, nous, les trois principaux, les يوجد. فيما يخص مثلا وزارة الصحة مثلا je vais vous remettre un rapport qui est sur le site du ministère de la Santé et qui fait le point sur les wilayat touchées. كاين تيزي وزو عندنا بان وهران اللي touché par le moustique, مش par la malade. Voilà, donc راه في السيت تاعو مي جو لي كوبي نعم في الخادم كوبا يا جي كلكو كاي ولكن نحضر برك حاجه نقول على حاجه انه دي فوا الناس كيشوفوا يوريو في فيديوهات يوريو دي غون بلان الحقيقه ماشي هي هذه الحقيقه اول سي با درو كيهضر هذاك اللي يهضر في الفيديو هذاك سمعت en aucune façon il nous a précisé comment il a fait le diagnostic كيفاش عرف ولا est-ce que c'est la maladie ou ولكن il faut se dire une chose il y a aussi d'autres piqûres qui sont possibles par d'autres animaux par d'autres insectes par d'autres et qui peuvent donner la même chose. والثاني هاد l'étendue des lésions اللي يقدروا يكونوا كما قلتوا غالبا المثاني elles dépendent de la susceptibilité personnelle de chacun يقدروا يقرصونا كاع الله يستر في هذا واحد يدير كبيره الاخرين ما يحسوش. Ça veut dire c'est la susceptibilité personnelle de chacun. C'est la réaction. شغل كلي واحد يعطيك صح يدخل فيه جهاز مناعي تاع الانسان. Est-ce qu'il est qui sont allergiques au
الاخوان كاين كي سون اليرجيك ميم وصاحبي كيكون واحد التكوين تاعو الاخر المناعي كيفاش داير كل واحد. دونك اون فيت سي با فورسيمون لا غرافيتي سي با لك ربما وراوها على اساس انه تدهش ولازم الفيديو ولا لازم ربما وراوش مثلا 99 الاخرين في المياه اللي اكسترا اللي قرصتهم وقعدوا نورمال. يبقى ذلك الفرق كنت نهضر عليه صباح الفرق بين les critères, la façon de faire du moustique c'est une donnée que personnellement je ne connaissais pas. قال لك يقرص في النهار. من المعروف حنا انه يقول على الموستيك تاعنا اللي كان يدير البالوديزم يقول لك سي ان درام كي سورفيان لا نوي. داكور سي لا نوي. غير نجونو باش نرقدو نبداو يقرصونا الليل كامل يقرصونا هذوك هما تاع لاموفيل صافي لاموفيل هو ثاني كيف سي لاموفيل فمال. دونك يقرصنا الليل كامل ودي فوا كونت يلي ان بالودي نحكمو بالودي. هذا دونك حنا العاسه dans le cadre de la transmission. Ce qu'il faut surveiller, c'est les points d'entrée des pays éventuellement atteints. Pour l'instant, par exemple, on dit qu'il y a plein d'Africains qui viennent, etc. Bon, ils peuvent avoir n'importe quelle maladie et tout, mais dans certaines périodes, l'Algérie a su même détecter des fièvres à l'aéroport concernant qui m'a la grippe, le Hajjaj, l'Omra. كاع يفوتوا على لي زيزون. دونك قالوا كاع الامور تاع اللي يخليونا انا متفائل اون كيلكو سورت. المسلم هذا يقص خدام ما في النهار يخدم في النهار هو فونكسيون في النهار لا ديفيرونس entre l'ammophèle et le tigre هذا. l'ambopictus هذا لايتس هذا سي كو لوي يبيك لو جو. يعني النهايه باش الانسان يعرف كونت يلي بيكي ا 10 مي سي با ثاني ا 100%. يعني ميم انا موفر يقدر يتبيك غير هو معروف انه يخدم في النهار. في النهار افيك دي بيك معناتها دي بلو نومبروز بيكول مع الصباح تري تو ومع العشيه ثاني شويه تقريبا دون وقت ليميتي ما يخدمش في الصباح. الموفر تاع البالوديزم لا نوي تحسب باش يبدا يقرص ومعروف انه باغ اكزومبل لا ميور بروتيكسيون جوستومون كو سوسوا الماتان ولا الصبح ولا موفر حنا نقولوا لازم ما ترقدوناش في لي تيراس وتخلي عيدك ولا كورسيو ولا محسوب تعطيلو فرصه باش ما يحبسش من دونك يفو سكوفرير يشبع لازم تغطي روحك لازم. وهذا ثاني نفس الشيء كل هذا لو تيغ الانسان ثاني كي الا كان الله لا يقدر علينا كاين خطر ولا سمعنا بلي كاين لا مرض الانسان لازم يعصو روحو يغطي روحو. هذا هو كنت ماشي كيما لا غريب هضرت لك انا دي مونغواس دي فرونس هذيك ليستوار دو سانس هذا خاطر في النفس. نهار انا مجمعين هنا واحد يقول فينا غير نقدروا نمرضوا الاخر يسونفول ليش كيما هذا لازم يخرس لازم وتحكموا. وعندنا ثاني دي كريتير dans le cas les enquêtes تاعنا on sait quand il est touché c'est الاستكراف لي زونفيرو ما يبدلش ولا احنا كنا صغار نقولوا الحنش ما تخافش منه يبدل 7 شهرات في النهار. دونك هاو راه بصح هذا ما يبدل بلاصه ما يبدلش كاع بلاصه il tourne dans un diamètre de 100 mètres. دونك كي تصير مثلا واحد مثلا dans le cas des enquêtes qu'on peut éventuellement réaliser بالك يقدر علينا سي ان كاد زيكا ولا اكسيتيرا. حنا نشوفوا هذاك الكا نديروا لونكيت جينيراليزي سور تو الموند في لي زونفيرون هكذا سور 100 ندوروا على واحد ان ديامتر دو 100. نشوفوا مثلا في العماره نقدروا نشوفوا كاع لو باتيمون باغ اكزومبل on va voir la cave on va voir donc il est là ما راهمش بعيد et il suffit alors de désinfecter traiter-le فماك باش المشكل ما يتنقلش. ça veut dire il y a نقدروا on peut cibler la lutte et tout ça. Et c'est pas qui m'a la grippe, elle peut se propager très rapidement. Il a quand même un niveau, une vitesse, soit l'intishar, اللي نقدروا نلحقوها. ماهيش ما نقدرش نقول لكم ما كاش ولكن تقدر تلحقها. il va pas dépasser comme la grippe. ميزو la grippe d'excellence, la externe. كنت تهدوا dans une il suffit في السينما مثلا ولا في الاخر ولا في لونفي dans un amphi دي لافي تاعو تاع طلبه يكون واحد يقدر توشي تو الموند. دونك هذا هو المشكل. ولكن هذا يبقى الامكانيات تاع المكافحه ضد هذه الامراض اذا كان قدرهم ان شاء الله بعد علينا كل
المشاكل هذو يقدر الانسان دونك سي راسيورون با au sens نروح نرقد كي نولي هنا نروح اكسترا ونكشف عن بروسيرفيس ماهيش في اطار هذا الموضوع ولكن فيما يخص الوقايه الانسان il y a un plan de repos il y a pas de repos دائما الوقايه لازم تسبق الامر دونك حنا فيما يخص المشكل هذا ولا الموضوع هذا انه الانسان لازم يسبقو دائما لازم يعشو لازم يستخبر عليه لازم الى اخره فيما يخص الوزاره elle nous a instruit déjà il y a 2 ans de ça. Il y a 2 ans de ça, elle nous a adressé une circulaire, une instruction relative dans la surveillance de la maladie Zika. Je peux vous la remettre aussi, la circulaire. Il y a une circulaire qui me dit que le khatar, le Zika, il a fait. بالخصوص انه دروك راني زاد نقولوا حاجه في الزيكا هذا كيفاش داسي كراف يقول لك كيشوفوا انه ثاني من ناحيه العلاقات الجنسيه يقدر يتنقل. داكور دونك سو كي ا في بوتيتر الناس شكوا على هذوك لي ميكروسيفالي تاع الانسان اللي مرضو يزيد الطفل المخ تاعو صغير راس تاعو صغير. دونك هم بعد شويه وهذا يظهر بانه دونك ولات سي بروفي براتيكمون كو ميم لي ريلاسيون سيكسويل بوف الله اعلم بوف ترانسميت. سي دو بلوز اون بلوس كونفيرمي اون ان بارلي في الشك ميم la circulaire de M. Msbah à l'époque, M. Msbah disait qu'il serait éventuellement probable aussi qu'il se transmette, ولكن donc il serait avec تقدر تنحيه donc كتبت عليه انه ثاني ça peut se faire comme ça. Voilà donc à mon avis ce que je peux dire personnellement de la façon dont je vois صوحي باش نقول انه خطر موجود ولكن le risque est minime. Le risque est minime. موجود نقول لكم شنو رانا نقول لكم الناس كلهم الخطر موجود باسكو سي اون نوفيل مالادي ونعرفوا انه لي نوفيل مالادي يدخلوا دائما دون سان بي مال ايمونيزي سور لا مالادي. فيما يخص الباليديزم مثلا نعاود اسمح لي كلام هو في تركيا عاود ولا واحد الخطره بصفه هكذا كبيره على بالكم جايو دي موا اي دي موا. Pourquoi? Parce qu'ils ont éradiqué le paludisme ou les gens عاشت بلا البالوديزم خاطر لي بيكول هذوك اللي نقول خطره بيكي تولي انت شويه شويه كل ليله تحكم شويه دونك توي اون ابل سا اون بسودو ايمونيتي ماهيش مناعه كامله كيما تاع بوحمرون ولا كيما تاع اكسترا ولكن مناعه تقريبا مواتي مواتي تحميك ولكن كي تروح ما كاش بيكول ما كاش لو رابيل تاع المستيت شو رابيل كي ما يكونش مكان نهار عاودوا جات في تركيا داروا Bien sûr, les Africains en Afrique, le paludisme en Afrique, c'est la mortalité infantile. C'est la mortalité infantile. يقتل بزاف الدراري أكثر من الكبار خاطر une fois في المرحلة خاصكو ربي طول عمرك c'est fini. خلاص après tout il faut c'est bon. Les adultes ne sont pas trop touchés. La grosse part de la mortalité qui est dans le paludisme, c'est la mortalité infantile. D'accord. Donc voilà à peu près la parole. Il y a autre chose qu'on doit dire. C'est l'immunité procurée par ces maladies. Une fois quand il est classé, il est immunisé comme pour un jour. D'accord. لا il est immunisé يتلقي مناعة ناتوريل على ما يعاودش ينوض بها لا ما يعاودش ما يعاودش كيما البحمة كيما البحمة نسبة الخطورة تقدر تكون كبيرة على شنو هي؟ الخطورة على لا غرافيتي تاع لا مالادي على صحة الإنسان في حال تم الإصابة بهذا الفيروس زيكا ولا الدين ولا Oui, bien sûr, قلنا أنه في حالة في بعض الحالات قلنا بالك ربما elles ne sont pas plus importantes que 3%. 3% من الناس اللي مرضوا مش 3% من العامة. فهمتي؟ خطيرة c'est une maladie. شحال ماشي يموت. La létalité c'est autre chose. هذيك يقتلوا c'est la conséquence de la gravité. Mais dans 3% des cas, ça va être grave. Donc c'est tout. Dans 70%, on appelle ça aussi symptomatique. Mais il y a des gens parce qu'elle était venue sous cette forme. Mais pas. Est-ce que ça fait des points? C'est bon, c'est
اسكو صح يدير دي بوان هكذا كبار بزاف قلت لك هذا يرجع ربما يظهر لي يرجع le fait qu'on soit pas habitué aux piqûres thyroïdiennes يبقى انه c'est la même piqûre il pique de la même façon et la même douleur la même que les moustiques. لا ماشي les mêmes symptômes. Non, la douleur de la piqûre et la tasse qu'il peut faire elle est la même. يبقى قلت لك parce que nous n'avons pas l'habitude d'être piqués. اسمه الخوف. انا والله بالو كي خرج بالبارح. دي هادو لا بوشاتيل. انا ملي تعطيك تاكل اللحم ولا حاجه كذبه. التيكر هذا بالنسبه لا فوا لي زارمون هذوك نوار كي لا بلون وبالنسبه هذيك هكذا في اللون تاعو هكذا. لا مساكين ولا مساكين؟ موسى عاديه. لا اصلا نقول لازي دو سود است اصلا لاوس تايوان الفلبين الى اخره. يعطيك الصحه. نبداو النقاش. الأعراض والأمراض صراحة التهديد يبان أقوى من الوقاية. تدخل في الفيسبوك يدخل في هكذا سون كو وزارة الصحة ولا لي زوتوريتي تاع لا سونتي سون كو فراجيل. احنا كنحكيو في لا كومونيكاسيون ربما الأفكار في حتى ربما الإعلام ما يلعبش دوره لأنه الإعلام تاع تهويل وإعلام ماهوش تاع معلومات. كيف نشوفوا يعني بالنسبة للسياسة الوقائية تاعنا هل هي فيابل وهل من هذه الطوارئ مثلا يكون على الأقل واحد يحسب الفرص اللي تتبع هذه الموضوع السيطرة كونفيونس وتخليهم يعني باللي راها ماهيش هذاك يعني الدولة عامة هذا هو السؤال هو كونسيستي في كما نقولوا هذا العلاج هذا الجنرال كي يكون مع التخويف ولا تشوف هذاك الانسان يحس بروحه effectivement il est en danger. Y a-t-il une politique préventive efficace pour faire face à tout le problème de ce genre? شكرا. انا اسبقت لك مع السيد شكور ليش انا نكون صراحه الجريدات ما نروحش في جريده. لا يبقى هذا قلت له يعني لي انا ماهيش سي جو لو ريكوموند انا قاعد نمشي بالحاج قلت له اورغان ديطا ولا اورغان تاع كلمه اللي قلتها لها تاع قال لي الشعب قلت له الشعب احنا نروح قلت له بوركوا باسكو جو ديزي للسيد قلت له الكلمه اللي يعطيك الصحه الكلمه اللي قلتي بين لا بروباغوند ولا الحكايه تو اكسيتيرا ou la part de la vérité, bien sûr, même si elle fait mal, mais la part de la vérité, d'accord, تقول كيما راهي ولو دي فوا تنحي شويه بلاصه تاع الامور تاع الدوله تنحيها بيتما سي دي فوا ils lui en rajoutent c'est bien ولكن خير الامور اوسطها. Donc pour ma part, je pense que comme dans toutes les sociétés, dans tout cela, il y a une part de théorie, tout cela, un honte. نحسب بلي داخلنا في السلوك تاع الجرايد تاع الشعب تاع يعني يديباس لو كادر دو لا سونتي. هذا انا فاهم يديباس لو كادر سي ان كادر سوسيال اجتماعي. C'est pas la campagne surdimensionnée, la campagne médiatique est surdimensionnée par rapport à la maladie. Non, il n'est pas surdimensionné. Dans ce sens, c'est normal, il faut qu'on en parle, c'est social. Les gens parlent des gens, etc. Il faut reconnaître qu'à l'intérieur, il doit y avoir des gens tels que les organismes d'État, tels que ceux qui se représentent eux-mêmes. Je considère que je suis pour cette action modérée, cette action de sagesse envers les choses. Il faut les dire qui sur ces cadres, mais il ne faut pas les exagérer. Donc, quelque part, c'est social. On a des courants, plusieurs courants. واحد يمشي واحد يهدد واحد يقول ما كاش واحد يقول كاين. Donc on essaie d'apporter ce qu'il y a lieu d'apporter. Je dirais qu'il m'a dit nous ne pouvons pas, l'Algérie ne peut pas offrir le niveau de soins que mérite chaque Algérien. Que mérite chaque Algérien mérite qu'il soit vraiment pris en charge. pour ça. D'accord. J'ai fait un pic hypertensif de 25. Ma femme a été le taxi et tout, j'ai couru d'un membre à mon compte.
les urgences ma femme تعيط تحاول طلعتني للكارديو ومن بعد لقينا ريزيدون في الوسط il nous a pris en charge الحمد لله ما كان داكور il y a un moment de panique ومن بعد ça s'arrête d'accord ولكن tout le monde doit traverser les moments de doute les moments etc. Donc je dirais que les difficultés existaient extrêmes, mais nous nous rendons compte qu'à chaque fois nous avons eu toujours des moyens de les dépasser. Nous avons tous pu arriver à certains résultats, des fois, etc. فيما يخص نقدر نقول لا ميم شوز فيما يخص سياسه هذا تاع الوقايه في بلادنا عندنا سياسه كبيره تاع الوقايه غير اللي يحب ينكرها غير اللي يحب يقول واش راك كي راك تكون الناس تهولي عندنا سياسه انا بالنسبه لي انا بيرسونيلمون هذا سا مونغاج كو moi qui الحمد لله جدي معك ولكن qui a activé dans tous les domaines بداها من الرصيد تاعي في المدنيه كومبريفونتور في الجيش الوطني الشعبي pendant 2 années في الشام j'ai fait de la prévention, on m'a donné tous les moyens, j'ai خدم برك ومن بعد جيت وزاره الصحه ثاني ريحت شحال جرينا رحت الجانات الباليزم رحت on a travaillé, on a fait ce qu'il y a plus de il y a une politique, une véritable politique etc. اللي ما حبش ولكن على قدر الامكانيات تاعنا قدر لونغاجمون تاعنا il faut le dire اخي il faut qu'il y ait de l'engagement aussi il faut qu'il y ait des motivations des gens il faut qu'il y ait ما نقدروش ننتظروا من المينيستير دو لا سونتي من قال كنت قبل ما نجي عندكم انا عيطت لهم جي عيطت البروفيسور طرفاني قلت له راني رايح نهضر على الاكسيترا هل طرا فيه جديد اللي نقدروا نستعملوه ولا نقدروا نوصلوه ولا نبلغوه ولا اكسيترا قال لي الحكايه راهي في الرابور هذيك يا ريان دو نوفو يا ريان دونك هذه الوقايه ولا يطلب ثاني من انتراكتيفيتي ما يقدرش تكون وزاره الصحه هذا دائما نقولها ما تقدرش تكون وزاره الصحه تكون فعل ما اللي تحركت قطع لي ولدت في مثلا في جيل فرازم لا سي با فري اي مالوروزمون دي فوا سي سكو جو رومارك افيك سيرتان كونفرير كلينيسيان اللي ما خاطين الوقايه بس يخدموا المرض لكن كي يجي عندي ويخدم مثلا في ليبرتونسيون يخدم ليبرتونسيون كنت عندي اسمعي ما عندكش كيلك دوني سور ليبرتونسيون قلت له عندي هذاك اللي حكت لي انت بدا يضحك ما عندي لي والو القضيه هذه نشكيو من بعض لابوريتو مي كونت لي دوني سي با موا كي في ليبرتونسيون لي مالادي بيرتوندو c'est pas moi qui les vois, c'est toi. Donc c'est à toi de me dire la même chose une fois on a la leishmaniose à Madame Deramchi, Blida. De fois DSP de Blida, il arrive au ministère à l'époque, j'étais au ministère de Kouli, à l'époque ça remonte dans les années 80. ما عندكش معلومات في ولاية بليدة فيما يخص لا leishmaniose. سبحان الله. كيف انت تبعدهم انت انا نطلب منك تمدهم لي انا جو ne peux pas. Donc finalement quelque part يا اخي il faut une interactivité de tout le monde. Il faut que chacun à son niveau soit suffisamment. Moi, je me considère comme ministre de la Santé. كنت نقول صراحة ماشي اسمح لي ما راكمش تسولوا اسمح لي ماشي سيتواسيون كي دون سور زيكا سور اكسيتيرا قلنا كيفاش باغ اكزومبل ils nous ont donné des instructions sur la canicule تاع الصيف مدونا كيفاش comment on doit faire d'accord مدونا récemment une circulaire sur les conjonctivites في البحر هاو كيفاش تعاملوا معاه الى اخره دونك هذا مفروض مطلوب الى اخره باش يوجهونا في لي زورجونس دو لور واش لازم ولكن يبقى المسؤول واحد في كل واحد مسؤول على راحته في كل مكان شاكر دوا هذه هي اللي حبيت نواجهك انه عندنا كل نورمالمون اون ا اون بوليتيك دو l'Algérie est préventrice d'abord السياسه تاعها c'est sur la prévention. Maintenant, nous n'avons pas les moyens de faire ce qu'il y a de mieux. Nous faisons ce qu'on peut faire. مخصوصين في le traitement des malades spécifiques, مخصوصين في الوقاية malheureusement. ولكن beaucoup est fait. Il y a beaucoup de choses qui sont faites au niveau de la prévention. Mais imaginez un peu, mais qu'est-ce une EPSP, mais qu'est-ce un EPH, mais qu'est-ce un service de prévention. C'est immense. C'est important. Il n'y a pas une DSP qui n'a pas une direction de la promotion. Appelez direction de la promotion. Un appendice لاصق مع تاع لي مويان ولا لاصق مع autonome. Direction autonome. Donc من ناحية l'organisation structurelle, من ناحية les moyens humains, etc. Il y a beaucoup de choses. Sur le plan financier, sur le plan, nous sommes en difficulté comme le sont pas mal de domaines où ils sont en grève toute l'année, en grève.
كاع ما ولكن يظهر لي اننا nous avons réellement une politique pour moi nous avons un beau scénario عندنا سياسات on a une politique شو اسمها يعني الحديث عن بعض المناطق مش في سنة 2018 فقط، الحديث عن بعض المناطق 2010 2015 2016 2017 في الجزائر، يعني علاش هذه السنة بالذات كثر الحديث عن بعض المناطق؟ هذا سؤالي الأول، السؤال الثاني حملات الإبادة اللي راهي تقوم بها بعض المديريات، يعني احنا لاحظنا مؤخرا عبر الصفحات الرسميه نتاع رؤساء البلديات كاين حملات اباده يقوم بها ذلك مصالح البلديه، هل يوجد تنسيق بين المديريات ومصالح البلديه؟ يعني راكم وصلتكم تقارير فيما يخص هذه العمليه، هذه العمليه منسقه بيناتهم ولا لا في اطار مكافحه هذا التعارض؟ هذا هو السؤال. شكرا. السؤال الاول تاعك يظهر لي بالك ربما عندك معلومات باش تجاوب اكثر مني. هذا هو اللي قلت مع كل يعني ينطبق وينتصب ولكن عنده علاقه مع السؤال يعني جوستو هو هذا المشكل، علاش رانا من دو لافرولين والسنه هذه بدات الناس هو موجود يعني من هذا بدون تعليق بدون تعليق، علاش دروك السنه هذه علاش دروك بدينا كاع هذا نخلوها بدون تعليق. هو حبيت برك أكد لي معلومتي، هو موجود من سنة 2010 على ما أعتقد. لا موجود رسميا في الجزائر. اسمحي لي هذا موجود باسكو يا يو اون ايتود دان سيرتان دكتور ايزيلي اللي كان يخدم في الان اس بي بي وراح في فرنسا. Ils ont fait une étude au niveau de l'internalisation dans le cadre d'un autre programme de phléboton تاع ليشمانيوز كوتاني ليشمانيوز gastrique abdominal من الناحية فيسيراج. وصعب باسكو 2010 كان ديجا في فرنسا يهضروا عليه بزاف، كان ديجا شيكونغوا كان كسترا وجاتو فكره كان نحوس صابوا دو فاسون ديالك. هذه هي المنطلق الكلي سي 2010 دو توت فاسون اكسيدونتيل بارازار. يبقى 2014 2016 على اساس شكاو الناس راه واحد الكلامات وراح داروا اون انكيت لي جون دو الناس تاع الانستيتيو باستور في وهران دابور اونسويت في كوبا صابوا هذا شكوا فيه صابوا. أنا كيزن نعم. إضافة إلى شكرا الزميلة. نعم. الناس اللي كيديروا قالوا بلي كي شتا أخذت العمالة. حتى المواجهة كان كاين شتا. إيه يعطيك الصحة. شكرا ليه هذه هي الأخرى. دروك حنا أون بو دير نقدروا نقولوا أنه السنة هذه لا تأخذت شتا ولكن السنة هذه بالك بينو أكثر ولا جو سي با ولكن الهضر عليه. هذا موجود 2014 2015 هذا هي هكذا فهمت السؤال ما هضروش عليها الناس بزاف. ولا هي واش نقول هي بلي يعني هاو اكزيستي من 2010 بصح اليوم 2018 كاين بزاف حمله. انا يعني حمله ميدياتيك ميم الناس المواطنين اللي يقولوا بروفيسور باللي العام هذا علاش هضروا عليه بزاف وعلاش كاين باسكو كاين شتا تاخرت. صح. سما لي دو كونفاسيون تاعو كاينين. اي صح مع لي ستايل مع حق le recul cette année le recul تاع الشتاء لافونسي بديت دات الشتاء دا المياه داو الربيع كاع دخلنا تقريبا في الصيف دول ما شفنا الربيع انه المياه دائم يزونكوراج باش يكون هذا سي فري. أستاذ كاين بعض المختصين أكدوا بلي تم تسجيل 3 حالات فيروس لادين في بالمقابل وزارة الصحة قالت لك لم يتم تسجيل حتى يعني مرض من هذه الأمراض. وأنا خدمت مع هذه البروفيسور قالت لك بلي كاين 3 حالات في الجزائر. هادو اسمحي لي اسمعي هادو نورمالمون هذا نولي واش كنت نقول للسيد شوف si ils ont de la dengue ils l'ont pas déclaré معاقبين ils sont sanctionnables من ناحية القانون من ناحية les maladies à l'extraction relève du pénal. C'est l'une des premières mesures. C'est l'une des premières mesures. أول حاجة اللي ديرها كي تكون عندك مرض اللي ينتشر اللي في الأمة اللي ينتشر في الشعب اللي اكسيتيرا وموجود بالخصوص في القائمة تاع الأمراض اللي لازم عليها تخبر بها الوزاره لازم تخبر ما تهدرش. هذيك والله غير نقول لكم بكل صراحه انا علاش كيسمعوا تقول لي عندي مرض اللي ديكلاراسيون اوبليغاتوار كي je vais vous citer les cas des gens qui sont en prison à l'est du pays à cause du populisme هذاك تاع الكاشير وتاع يشوف المرض يجوز هو ما يهدر والكاشير مازال يتبع. à un moment donné
il y a eu des morts. Et le médecin est en prison. Il fallait déclarer له الكاع إلا كان شي معاملة تخبر السلطات ويحبسوا الكاشير هذا ما يتباع ما دو فاسون انكيتي هو ولكن إلا كانت تقول لي أنا شفت وتخبي من حق اللي صوب شو معك لا هما ما خباوش هما صرحوا بها وكانوا لا صرحوا بها كيفاش؟ انا كتبت اسمعني الوزاره شوفي اختي الوزاره إليا دي زامبريمي انا نبعثهم لا دي اس بي الوزاره كل نهار في السبيطار لي زيليمون تاعي actuellement nous surveillons le même cas. Nous faisons une surveillance spécialisée active sur la maladie du West Nile. C'est un virus qui fait par un autre moustique. Il y a eu des cas en Tunisie, quelques cas en Tunisie, vous avez attention, il faut le surveiller, ils donnent des pécholes, des méningites. كل نهار مدام بركان دكتور بركان تصبح en réanimation عندكم دي كا ولا ما كاش s'il y a pas de cas يحكونا كا زيرو ما كاش تما ياخذوا المسؤوليه يقول لي ما كاش ويبعث الوزاره يقولوا معاه وحنا اليوم في السبيطار ما فولي اوكان كا هذه هي الخدمه ماهيش تقول لي واحد عنده من بعد وزاره الصحه لو كان تخبروا ما ينكرش او الوزاره ما يقدرش ينكر سي با بوسيبل هذا يا اوكين ريزون بروفيسور في هذه الحاله الطبيب يتعاقب ولا المرض؟ بلي لا المرض واش دخلوا المرض مرض مسكين راح للسبيطار يداوي الطبيب conscient du problème du danger public que constitue cette maladie يقول روح للدار داوي يعدي العائله تاعو العماره تاعو الدشره تاعو الجينه تاعو هذا اللي قلت لك جبت المثال مع الدكتور اللي ماشي كي تجي تقول لي عطيني لا انت تمدي لي سبقي انت بعثي لي دابور تصيبهم عندي الا ما تبعث قالت لي خاطر انا ما عنديش كي ما عندكش انت صافي انا ما عنديش انا في الوزاره راه الناس يبعثوني ماشي انا اللي نروح ندير ولا شحال عندي انا لم جو في لا سينتيز ناسيونال دي كا دونك l'information dans le cas des maladies يمشيو سونتراليزي يجيو من تحت لي دي اس بي اللي يطلع الوزاره هذه هي الانفورماسيون سي با لانفيرس ولكن سي كانت تشطار تقول والله رانا عندي وهما ما فاقوش شو يبان في قالها الوزاره باهي فيك دكتور فوار باهي فيك مسيو حزب الله كيفاش يعرف بلي كيا دي كا سي سي با الميدسان خاطر ثاني كاين اختصاص انا نقول لك انا ممكن ما يحبوش يهودوا ويسمعوا الشعب الجزائري هذا هو الجزائر على اقل من هذا لا ليش قضيه سي با ان كام ما في دو دانك اللي تخرج البلاد ما فري انا كوني بير كو سا واش فيها ان كا دو دانك on prend les mesures qu'il faut خلاص نكلموا un cas de méningite تشوف ما في le paludisme c'est plus dangereux ça la méningite est plus dangereuse la méningite elle se fait par voie aérienne كي يكون ان كا نصرفوا عليه tout de suite méningite a méningocoque ما في شحال عينا نفاكسينيو دي زونيفرسيتي لي زيكول قالت الدوله قالت faut pas faire les confusions الدوله قالت le nombre de cas le nombre etc. Le rapport qui est fait ici sur le خرط تاع التيجر ثاني تاع هذا الموستيك حاول دارت مقال انا في واحد دارت مقال في السيت تاعها دروك نعطيه لكم اون فرونسي على كل حال شوفوا باللي صرحوا هذا تاع الشهر صرحوا تاع لي بي ا صرحوا عطاو ميم اون كارت نوريها عطاو ميم اون كارت وين كاين وين خاطر كاين امور بنتي شوفي مليح il y a des choses نقدر c'est-à-dire tout ce qui est interprétation peut se faire على كل حال عندك الحق الا كان ولكن انا بالنسبه لي امور هذو ماهيش سي با دي سكري ديفونس ولا دي انا كتبتها في الجورنال ماهيش بصفه رسميه انا ثاني نقول لك واش يقول لك يقدر يقول انا ما راحش للجلفه كنت رحت على كل حال نعرفوا كل الطبيعه ما نعرفش واش كاين في تيبازا ما نعرفش واش اكسيتيرا مي سو كو جو كوني اللي نعرف سميا واش سمعت ما كاش ولكن وزاره الصحه يظهر لي انه peut-être je connais monsieur Tafani, peut-être je connais monsieur Foura, peut-être je connais monsieur Hizbellaoui, peut-être je connais Dahi, c'est des gens qui sont pour la santé publique, qui n'ont aucun problème avec toute maladie, ils déclarent عليها يقولوا عليها يعني ما رانيش نحامي عليهم ناخذ الموقف تاعي انا جو le dis pour moi personnellement انني je ne pense pas que si j'étais au ministère je cacherais la dengue aux Algériens كاين au contraire بالعكس
وقايه جانب بالعكس اختي يكون كاين لابدين لازم نعيطها بالاوبر بالك حاضر لبس ما تخليش روحك الموستيك نحي الماء من البالكون تاعك نحي بالعكس سي لو سول موين كي جي بوك سا ساغراف با باسكو نخلي طروا هكا نخبيهم نعيشي في 100 حيلك لي الاخرين سون كلير لي انستركسيون سون كلير با فيرتيك تو سويت يفو لازم ماهيش قضيه هايلك يا رابور ينوض هايلك رابور سور لا بريزونس دو موستيك تيغر en Algérie pour moi je l'ai pas moustique tigre en Algérie, Alger le 16 octobre 2017, vous le prenez en date, je vous le donne puisque c'est domaine public. À la fin, il y a des cartes qui nous montrent, il y a des wilayat où il y a en rouge, où il y a le moustique. D'accord. Alors, il y a une هذه تجلو عندنا بقى هذه apparemment هذه وهران هذه Alger Cuba. Voilà. Alors, moustique, wilaya avec présence de moustique tigre, Oran, Alger, Djidji, Tizi Ouzou. Haïlik, Haïlik les communes d'Alger. Là, je peux écouter. Haïlik les communes d'Alger, c'est ça. Alors, Kaïn, chouf, كما قلت لكم, ça ne s'étend pas, la preuve. Les deux ponts قربين. C'est pour ça que je vous ai dit, on aura le temps, la vitesse par laquelle يقدروا يديروا لنا مشاكل نقدروا نلحقوا عليها نجريو كما هو. ولكن si c'était par exemple la grippe des fois تجي أكثر منها. هاي شوف les points rouges راهم sur la même ligne راهم قران. Alors كاين هنا في خريسياس حاولة وكاين في قبة دو زوندوا. Vous prenez après لا ديزيام كيسيون يبوزيتها كما قلت الوقايه يعني التنسيق بين المصالح البلديه ومديريات الصحه انتم كوزاره ولا كممثل يعني مصلحه الوقايه هل تلاحظوا انه العمل ساري فيما يخص مكافحه هذا التبعض يعني كيفاش راكم تشوفوا عمل هذا الوقايه يعني globalement je dirais qu'à travers les commissions à travers les laboratoires كاين في الحق ولكن on peut toujours نقدروا نصيبوا دايما localement qu'il y a des petites insuffisances etc. ولكن sur le plan de la lutte antivectorielle c'est un plan national. C'est un plan national, c'est le Premier ministre qui dirige tout ce qui concerne, tout ce qui est intersectoriel. D'accord. Et là, je dirais aussi qu'il faut l'encourager, il faut plus de coordination, il faut plus de possibilités de travailler ensemble. ولكن فيما يخص احنا باغ اكزومبل لوبيتال مصطفى لي جون دو يوربان واحد اتصال معاهم نعم مانيش مع اللي يخدموا داخل المصلحه يجيو بور فير لا بيراتيزاسيون يجيو بور فير لاخر تو encore une fois je dis les motivations de chacun انا ما كاش نهار وين كيفوزوش لي فوا واحد يقولوا نقولهم واش لاحظتوا اسكو سا افونس اسكو اكسترا. Bon, donc il y a aussi quelque part des motivations, les motivés. Ils font. Il y a une coordination, il y a des activités demandées par les uns et les autres, dans le niveau de coordination avec nous. Je ne sais pas trop comment vous dire, je ne sais pas comment, quel est le niveau d'efficacité ou quel niveau. D'accord. ولكن هذا je dirais en temps normal, des fois avec le cache produit, des fois en temps normal. ولكن si pour que la lecture là on a des difficultés, je suis sûr que les bonnes traditions reprendront, les mécanismes de consultation, de concertation reprendront, les réunions reprendront, la dernière date, la dernière réunion à laquelle j'ai assisté au ministère, ça concernait le SRAS, avec le date 2020. On s'est retrouvé en réunion au ministère de la Santé avec même les GGF, même les gardes frontières. Donc ça veut dire qu'il y a une telle possibilité de travailler ensemble qui est énorme et qui existe. Voilà, qui dépend aussi des motivations de chaque secteur. واش راح نضربوا مثلا جو سي با ايور جو با فو دير الجي راح نتناهم يجيو يخدموا هذوك دي موستيك كنت لكم هدرت معهم في الباتيمون ديال معينا من الدخان هذه اللي راكم ديروا لها في الخضره كنت نروح نحيي لي سي لا بوتيت vous avez raison de dire il faut qu'il y ait beaucoup plus de coordination خاطر انت تكي تنشف القاعه تنشفها pour enlever الماء لازم تربي لهم اذا كان
كيف هذاك الروبيني خليتو نسيتوش بدا سبق غلق الروبيني وروح نحيمه بصح اذا كانت تسبق في الماء الروبيني مازال ما كفاش. هذه هي هذاك الدخان هذاك لي زانسيكتيسيد باش يقتلوا اللي يطير ما يكفيش يكون نهار يكون لو كان ما تسبقش اللي كاين في الماء نحي الماء باش ما يعاودش. هذه هي يفو بوكو سيت كورديناسيون. دونك tout ce qui concerne l'assainissement doit être fait. L'assainissement ماهيش قضيه باللي كيحب الوسخ هذا الموسيك بالعكس يحب النظافه ولكن بهذيك الوسخ تاعك تعطيله دو لو دي مويان تعطيله البروده كيفو تعطيله هذاك ثاني لي تروك ضارب الفوضى في لي رو في نابور كي سورت هذاك ثاني à chaque fois qu'il y a un point d'eau avec des possibilités à la femelle qui تكمل تولد تصوتي elle se sauve parce qu'en réalité elle est tellement fatiguée que des fois elle court. Donc si tu lui mets plein d'arbustes autour, plein des pneus, plein, d'ailleurs ils disent que c'est les pneus qui ont amené en Europe. Elle a toujours la possibilité de répondre, de revivre. D'accord. Donc il faut donner la possibilité de revivre après avoir pondu. Il faut faire ce qu'on appelle le focardage. Ça veut dire, par exemple, des trucs qui roulent le main, il faut que ce soit que des avant qu'il y a. Il faut éloigner l'eau que tu peux. Donc il faut un assainissement. C'est les collectivités locales. Il faut une grande propreté. C'est l'inverse. Tu lui donnes les moyens. Mais tu lui donnes qui traîne مثلا القراعي حاشا يكون بران تشوف كيفاش القراعي des tas de trucs oui avec l'hiver cette année qui a tardé c'est des endroits où il pond et malheureusement une fois qu'il a pondu même كي يروح الماء يبقى des œufs يبقى وقدروا يعاودوا يجيو العام الجاي ثاني لي بالكون تاعنا لازم الواحد يسلمهم ما يخليش ينبتوا هذو كاع الاخرين ما يخليش الماء داخل لي زامبار يا بلان دو شوز عندك صحه Est-ce que c'est vrai que البعض يقاوم مبيدات المبيدات يعني الرش قال لك باللي فرصه يولي هو ما يقاوم هذه المبيدات يعني ما تنفعش اسكو سي فري ريزيستونس والحل شنو الحل يعني الحل c'est ce que je disais نهضر عليه il faut pas sauter sur les solutions les plus faciles c'est un peu ce qu'on a fait pour les antibiotiques الأطباء ماهوش احنا العالم الأطباء ما كيف يخرج ستريبتوميسين مارتينيسين صوتوا عليهم يولي يروح يدخل المرض يسون فوت دو فاسون كاين لا بينيسيلين كاين alors que normalement ينظفوا بدنا يمسك المرض كيمسوا يروح ينظف في الدبك استهزأوا فيها هذا يعني الوسائل السهلة باش تنجي روحك من الأمراض هذه تنساو هما خاطر تكلوا على لي زونتيبيوتيك روح يا زمان جي يا زمان الاولى فشلت الثانيه فشلت لحد ما الدرجه وين دونك باش توصل دي ريان دونجو بس هاي الدرجات وين on a des ERV ils ont été résistants à tous les antibiotiques y compris le dernier on parle de la ما خلاص ما عندنا حتى شيء باش نقبلوه يا en Algérie حنا نهضر en Algérie il y a des cas de tuberculose résistants à tous les antibiotiques. La faute ça existe partout dans le monde. C'est des gens qui attendent qu'on traite d'une façon plus relative. Le bacille tuberculeux ما ينفع فيه حتى antibiotique. هذا الشيء صعب pour le DDT, pour la montrer. Le DDT s'est montré insuffisant à un moment donné pour ولا après يحبسوه لو الناس علاه ولا يضر l'écologie والإنسان ولا أكثر ما يضر هذاك المستيك puisque beaucoup ont montré des résistances. Donc, il y a deux domaines. Il faut que la recherche scientifique court plus vite. Je sais pas une autre molécule il faudrait l'utiliser de façon parcimonieuse. C'est-à-dire l'insan لازم يستعمل الوسائل la forme les plus efficaces, l'efficience. Il faut utiliser l'efficience. ما عندها l'efficience, je ne sais pas comment l'appeler بالعربية, اللي بها تنجح بإمكانيات أصغر يعني بإمكانيات مش لو بلو غروس. C'est-à-dire qu'il faut être parcimonieux. نبداو بالآخر بالنقاء
نبداو مثلا انا نخليو لي بوبال تاعنا راك ساهل اون بو لي بروند انا نخلي الماء في نغرب لك ونكسترو ومن بعد نتكل على هذاك الدخان انا سي سكو جي دي مع الخدامين اللي جا قلت نخليو كاع كل يوم نبت هذا يجوا يقول لك اولي معاه قلت ما عندك ما دير لي به هذا خلاص دونك قلت نسبقونا في هاو جابوا لا جاو داروها جابوا الكاميون لقاوها دونك قلت له هاك الكل نقول راه كيفاش il faut commencer par les choses les plus efficaces mais les plus simples. Il faut utiliser un produit. On peut commencer par des choses simples, l'assainissement et tout, etc. ولكن هذه مثلا عندك الحق فيها أنه l'utilisation de l'insecticide peut à la longue poser problème. Il ne faut pas aller directement à ça. وغالبا مثلا des fois c'est là qu'il faut faire de l'éducation parce que des fois الشعبي ما يقبلش. لازم تعطي الانتيبيوتيك مثلا في السبيطار قلت لازم تعطي ديروا لنا الاخر مي لازم الوعي لازم ليديوكاسيون التربيه الصحيه كما يقول لازم يفهم باللي المشكل اللي يعالجوه هما قبل ما يعالجوا له هذاك الديدي يقدر يعالج 60% تاع المشكل بنفسه هو اون تونون بومبر لونتوراج تاعو اون ليسون با المياه في لاكاب اون ليسون با الشعب السيتويان لا ديفيرونس انتر هذا الموستيك تيب وموستيك اوردينار اللي ما فيه نشوفو واش لا ديفيرونس باش يعرف ان سيتويان ماشي نورمال ماشي ان سبيسياليست باش نعرف بلي قصنا موستيك تيب ولا ما نقدروش انا امون سونس جو سي با يعني في نظري انا ما يقدرش يتوصل كل واحد منا في الشعب لازم يعرف في بعض الحالات كيكون خاطريتو قال في اي موستيك ما نبقاوش نديرو دياغنوستيك باش نخليوه يقاسمنا ولا كل موستيك في بعض الحالات سي سكون ابل augmenter la sensibilité de la prévention. Il faut pas la rendre spécifique. Le triage, c'est tous les moustiques. Et c'est là, moi, que je disais tout à l'heure, par rapport à l'amophèle. Pour moi, c'est la démoustiquisation. تنحي الموستيك كان هاك ولا هاك. D'accord. ولكن الإنسان ثاني ربي سبحانه خلق الدنيا كيفاش خلقها d'une certaine façon. Il va donner استغفر الله ربي je sais pas comment il va donner الحيوان لازم يعيشوا. تنحي هذا الدرجين هذا. اللي معروف لا ناتور اورور دو في يجي في الحيوانات لا يجي يقرص الحيوانات ولكن الموستيك وكلش كنت نقول من قبل قلت لك تنحي هذا التيغر يقدر يجيك ليجيبتي داكور دونك اختي موا جو بونس كو سي با يوتيل باش يشوف شكون هذا المهم ما لازمش يتقرص من اي موستيك الالجيريان Et avec la couleur de la plante. Les autres, ce n'est même pas des vecteurs, c'est des culex. Même ça, c'est pas sur les 4000 espèces de moustiques. يكفي 4000 تقريبا 4000 3800 4000 يحكيوا عليهم 4000 بينهم واحد 200 يقدروا ينشروا ولا ينقلوا بعض الامراض الاخرين كاع 3000 اللي بقاو 3600 هانين ما يمسوا حتى ولكن ربي سبحانه وتعالى الا قدر حتى هما يبقاو تونير الله اعلم لحد الساعه كاين واحد تقريبا 200 فيما يخص مثلا لي ميكروب اللي عندنا سكون ابلي بكلي دي سابروفيت اشيريشيا كولي في الانتستان تاعنا كانت سيت اون باكتيري نورمال عاديه معنا تخدم تاكل وتعاود ميم في لا ديجيستيون روح يا زمان جي يا زمان يا كيلك زاني سا صدقت هي ثاني تمرض دونك ربي هو عالم اون سي با pour l'instant sur les 4000 répertoriés اللي كاين من الموستيك il y a à peu près واحد تقريبا 200 qui transportent des maladies ولكن الله اعلم ولا بالك ينقصوا ان شاء الله نتمنوا ينقصوا بالعكس. انا زرت ايطاليا كانت تزامنت مع المونديال تاع المانيا عباك بلي كي رحنا بون دخلنا وصلنا مدينه ميلانو دخلنا الفارماسيا دخلنا نشرو دواء تاع الراس دخلنا الفارماسيا نكتب واش يقولنا الفارماسيا السؤال الاول اللي قالوا لنا قال اسكو درتو الفاكسان تاع زنزانيتي قلنا له اوروبا هذه انا ماشي غير ماشي في افريقيا كاين الفاكسان حتى في إبا درنا هو سير بلاص درنا لي فاكسان 5 اورو انا والزميل تاعي ومن بعد رحنا تنقلنا لواحد المنطقه قريبه للحدود لقينا
نقول لك تبدا قريب من الالب هكذاك بواحد 20 كيلو، كاين ناس مثلا دايرين واحد البرودوي باه ما يدخل لهمش تما شغل شفنا بلي الدعوه كانت ناشطه ما تشوف بلي الجزائر شغل متاخرين توجور في هذه الحملات التحسيسيه. هذا سؤال اول. سؤال ثاني اغتنموا فرصه تواجدك معنا بمناسبه اليوم العالمي لالتهاب الكبد الفيروسي عباك يصادف لنا 22 جويلية اليوم. واش تقدر تدخل من الاحصائيات هذا ولا غير فيما يخص اسمح لي نسبق في الاخر هذا فيما يخص الاخر اون ميتريز با بيان ليباتيت سي مازلنا في دون لي بروميي جو كوني با بيان بكل صراحه. Autant l'hépatite B, on peut la CIV, il y a un nouveau schéma de traitement. Actuellement, personnellement, je suis en train d'encadrer une thèse de recherche, une pédiatre, sur le laboratoire, ma thèse celui de recherche sur l'hépatite C. ولكن باش نقول لك الاحصاء ديالك كيما الله اعلم je ne connais pas bien pour l'instant, pour moi c'est un peu quand même assez nouveau par rapport à moi. Et c'est un domaine dont je ne me suis pas beaucoup occupé. Donc, c'est bien possible. Maintenant, si vous avez besoin de ce qu'on a, par exemple, etc., je peux vous transmettre après ce qu'on a. Mais ce n'est pas un domaine qu'on maîtrise encore la CA. Autant c'est la A, ou pas. On sait comment, la B, etc. Pour moi, C, G, F, qui sont apparus. Et que personnellement, je ne connais pas beaucoup. Par contre, je peux vous fournir le sujet de thèse à la dame, sur les enfants. Comment elle arrive sur les enfants, les caractéristiques. On est en train de faire une recherche sur ça. سؤال الأول تاعك يظهر لي جو سي با سيتي وجهة النظر كيما يقولوا سي دي بوان دي بوان دو لا بيرسونيلمون جو بونس كون بارل سوفيزامون il suffit de s'intéresser pas suffisamment de tout on fait أمور في وقته على بالك بلي l'Italie a été touchée par une épidémie ليش راهم dans une autre étape d'intervention les plans كيما يقولوا les plans de réponse de riposte à une pathologie باش توجهوا باش تتقابلوا باش تقاوموا باش سي با نيفو مي دونك باغ اكزومبل ما عندناش لا بيست نبداو دروك ندوسوا مع لا بيست وهي ما كاش داكور سي il faut il y a des niveaux on a déclenché tout un mouvement de surveillance etc. on a trouvé la peste noire تشفى la peste noire ديما ديك في واحد هذا غادي يدل عاود جينا ليه دليل قاطع اننا في مستوى شكون اللي يخمم على لا بيستون 2000 لا اكسيتيرا سي سمي على الجيريا حاول الدليل قاطع اننا في مستوى كما يقولوا الجيريا قادر على شفاعه دونك كومون سو انا جو تير شابو بصراحه يا استاذ جو تير شابو الطبيب اللي ما خفالوش لو دياغنوستيك دو بيست في العصر تاعنا حاجه اللي نسيناها كاع قراها تيوريكمون عمره ما شافنا تم جاب دونك فينالمون كيلكو بار c'est des choses qui réconfortent l'insan et qu'on peut répondre à pas mal de choses. Et je peux citer un autre cas de situation épidémique, le hantavirus 98, c'était quoi. Mais les mesures de lutte pour arrêter la maladie, tout. On a trouvé qu'il fallait tout habsna. On a essayé de trouver, on a pensé à ce qu'on appelle un hantavirus, ولكن بعلامة الاستفهام, point d'interrogation. Mais il y a eu un travail d'attaque, on a cerné le problème, il a fait les collecteurs d'internes, on fait tout ce qu'il faut tout, pour pouvoir arrêter que ça ne parte pas dans le reste de la population. Voilà, on a fait les modalités, منهجية كيفاح ولا comment appeler ولا ضد هالغريتو اكسيتيرا elles sont pratiquement standardisées يعرف الانسان كيفاش يتعامل مع الاخر pour arrêter donc c'était fait. Donc je pourrais revenir à تاع الزميل la question تاعك فيما يخص هما داروها حنا on n'est pas dans une situation d'épidémie ولا de premier cas حنا بالنسبه لنا sauf si on confirme واش قال الزميل انه كاين وحنا استهزينا. Dans la situation pareille, on ne peut pas prendre des mesures extrêmes devant une situation fictive.
وثانيا تسمح لي الا كان نقول لك واحد الحاجه، انا في النظري ثاني الفاكسين كونتر الزيكا ما كانش بالنسبه يعني à ma connaissance والعلم لله je sais pas si vous le dites certainement pour moi dans mon point de vue ما كانش الفاكسين دونك الله اعلم. دونك فينالمون حنا نو اوسي سيليا الى قدر ربي وان شاء الله ما جينا وان شاء الله يبعد علينا il y aura une étape supérieure à chaque fois il y a quelque chose de plus des mesures. الفورماسيون يسكو الفورماسيون يسكو وصلت 30 واحد عندها طلطن يبدا السويدان كان سي بروتيكتور باكسين طليان معروفه عندها 36 واحد طليان كي تروح ليها فيها واحد فهمتني وبور بريكونسيون تاع لي توريست ومنا توجور ينصحك ياخذ احتياطات كي تدخل زعما تشري دواء ولا يقول لك ماشي كوميرسيال هو انا جا نعاود نقول هذا الرجل سمحوا لي دقيقه برك لا الاخر نقول واحد الحاجه لا رجوع واحد واحد قال لك بيريني واحد قال لك الاخر صدقت ابري لا روا تورني جوست ابري توت لي تيليفزيون كانوا يوريو الناس يتجراو يفاكسينيو وي جي با فاكسيني ما هذوك ولات في الصح كي شفتوا المرض كي شافوا الشعب شاف المرض كي شافوا الناس المرض ولاو كاع جاو يقول لك ما كي فاكسيني او نعطيهم بيرسونيلمون ما فهم طرا لي فاكسيناسيون هذه في سيدي محمد plusieurs sont venus me dire on peut pas, vous pouvez pas demander à votre femme je ne l'ai pas vacciné contre la rougeole de l'Algérie. حاولوا après تفكروا كل ما فاكسينوا في الاول سماو على الفاكسين contre la rougeole قلت هذا يقتل هذا يدير سورتو après qu'il y a eu les décès ça arrive mais après les campagnes de rattrapage في الواد في c'était des centaines اللي جاوا ça veut dire ما انتهموش la péremption الناس finalement ما فاكسيناتش شحال راهي جايه تفاكسين. Il faut dire aussi que je disais tout à l'heure, les motivations. Il faut qu'on se retrouve un peu plus confiant maintenant. On doit jouer sur la confiance entre nous. Il faut qu'on se fasse mutuellement confiance. صح c'est vrai que حتى واحد ما يحب يضيع وليده ان شاء الله بعيد الشر على كل واحد ولكن كما يقولوا on ne peut pas faire de la vaccination sans consentir avec les flamotismes. Un accident surhumain, même la pénicilline, même l'automobile, chez l'automobile. Ça peut arriver. Ça peut arriver. À chaque fois qu'on fait un acte, il se peut qu'il y ait quelque chose. Vous voulez qu'il me dise en 2018 que la vaccination ne sert à rien, alors que l'image fâche qui est comme moi, dans certaines oasis du pays, dans certains villages de Kabylie, tu trouves des gens qui te déjà, tu trouves la moitié de مسكين عايل handicapé لا قولوا حضروا هذاك المنظر ما كاش المنظر هذاك تاع يجيو يتجاروا عليك الدراري واحد معوج مسكين واحد انا واحد الاختراع طلعت في كوتي دو عذرا رحنا في زاويه هذيك واش اسمها كنا رحنا دو كوتي دو واش اسمها صابير نسيت pour justement pour vacciner tout هذاك الوقت والله العظيم بدات يخرجوا لي زونفون هذاك ولا غير اليوم هذاك المنظر كنت تفكروا نبكي توس هذاك عاود جاو استدي هما يلعبوا عاود حنا plein de d'handicapés, plein de pauvres. Ben donc j'ai eu l'occasion de repartir récemment au sud pour il y a plus ce tableau les خوف les gens arrivent les gens donc la vaccination يا خوتي la vaccination c'est important هي اللي خلات اللي بعت لا بوليو علينا اللي بعت لا بوكلوش اللي بعت il faut qu'on la maintienne il faut pas partir dans les doutes tout le temps même au niveau de l'information et je vous garantis c'est très très utile. Madame Buzyn, نقولي القسم تاع وزيره ماهيش تاع بلادها. Madame Buzyn, وزيرة الصحة في فرنسا عاودت دارت اوبليغاتوار 11 vaccins. Obligation avec des amendes. شحال غنديرو حنا في الجزائر؟ À peu près هكذا حتى حنا نديروهم à peu près 11. Nous aussi on est fait on fait des hépatites, le pneumo, etc. On fait toutes les vaccinations. البروفيسور سامح البركان احنا البروفيسور تاعنا الله يبارك هو في البشريه الطبيه ولكن تروح للوزاره يعني حتى ولو ما نشرعش يعني بيناتنا. بالنسبه انتم تحدثتم بزاف على العمل الوقائي باش نتفاداو الامراض نتفاداو الفيروسات هل تستفيدوا من تجارب اخرى دول اخرى ولا هذا الاطار خاصه الدول اللي يهاجمها بزاف هذا المرض
في اسيا. هل تحبسوا على تجارب وقائيه اخرى نطبقوها هنا؟ هذا سؤال. والسؤال الثاني، حنا رانا في موسم الاصطياف. موسم الاصطياف تكون انت راك على راس مصلحه الوقايه في اكبر مستشفى في الجزائر. حبينا نعرفوا احصائيات، نعرفوا ما هي الامراض اللي تكثر ولا كثرت في هذا الصيف. حنا رانا في منتصف الصيف تقريبا، رانا في جويي، نص تاع الصيف، جوزنا جوان جويي. حبينا نعرفوا يعني الصيف هذا كان فيه بزاف الاوبئه، سورتو الامراض المتنقله عن طريق البحر كما الكونجيتي اللي هضرتوا عليها. شكرا. السؤال الأول تجربة حقا احنا ما تجي كل خطره كي نختاروا يعني هذاك المرض كيفاش نديروا له. راكي تشوف التجربه تاعنا نسقسيو ونبعثوا يجيو عندنا ونوريهم، في الخصوص فيما يخصنا احنا كجامعيين سي لونيفرسيتي aussi باحثين. Nous avons beaucoup de recherches qui se font dans le domaine, beaucoup de lectures. Pas tous. Il nous arrive d'avoir dans le cadre d'un projet, dans le cadre de etc. J'ai été dans un projet pendant longtemps, on pourra en parler un jour, des maladies héréditaires. J'ai été dans un projet, ma France, et le SF c'est souvent les mêmes. Donc, c'est bien aussi d'y être, on aurait besoin aussi qu'il y ait beaucoup plus de possibilités ailleurs. Mais il y a beaucoup d'échanges. L'université algérienne, y compris les médecins, nous échangeons beaucoup d'expériences. Nous avons beaucoup d'échanges avec beaucoup de pays. Nous allons en Afrique. Nous avons des relations étroites aussi avec l'OMS Afrique. l'OMS عامة Genève. ولكن الOMS Afrique l'Algérie على بالكم كل اختارت تبقى في افريقيا فيما يخص الOMS، خاطر منا منطلقين بأننا في قطر افريقي دونك الامراض افريقيا الى اخره. دونك العكس تاع المغرب وتونس مثلا يمشيو مع الموين اوريون مع لاقارتي احنا بقينا مع برازيل، بقينا مع افريقيا. Nous sommes OMS Afrique. Et au terme de l'OMS Afrique, nous avons une représentation de l'OMS Afrique avec laquelle nous travaillons. Et nous avons beaucoup d'échanges aussi avec l'OMS et l'Algérie se fait aussi un devoir aussi. Et je dirais un honneur de travailler toujours en collaboration avec l'OMS. Nous appliquons les protocoles terrain parce qu'en fait, dans beaucoup de cas, les protocoles les ça doit être des protocoles universels. لازم يكونوا تاع العالم، مش وحدك انت تقول انا عندي واحد الفكره نديرها. فيما يخص مثلا لا باراليزي فلاسكيكو طبقنا المشروع والبروتوكول تاع الOMS والحمد لله نجحنا فيه وعطاونا زون فري. العام اللي فات وشارك مصطفى في هذا الزون فري جاو عندنا اصحاب الOMS. Nous avons plus de polio depuis 1996 en Algérie. حول vaccination. Donc nous sommes en collaboration avec les instances, avec l'UNICEF, avec l'INARE, avec toutes les instances et toutes les universités possibles. Voilà qui nous échangeons beaucoup et nous parlons aussi des recherches qu'on fait nous-mêmes. Qui m'a dit tout à l'heure pourquoi je disais l'eau et tout. J'ai pris Isri parce qu'il a été communiqué. Il est sur PubMed. Ça veut dire maintenant validé par les experts. Il a fourni les preuves, accepté comme quoi ça vaut. D'accord. Donc, aussi, c'est une façon de travailler pour nous. Elle a allé pour trois cas avec l'extrême parce que le scientifique, on a l'habitude d'avoir des règles de preuve. Il faut les dire, il faut les déclarer, il faut les. Regardez, donc, nous échangeons, nous travaillons, nous consultons les bibliothèques universelles et tout, etc. Et nous sommes en permanence en train de nous améliorer, en train de dire, en train de... Voilà. Deuxième question. Concernant tout le monde plus وقاية الأمراض تاع شوف je vais vous dire une chose. C'est un peu aussi le paradoxe qui m'attend de certaines choses préventives chez nous. Nous sommes dans un CH. On était plus en train de rechercher les cas compliqués que les cas
Nous, les urgences, nous regardons quelles sont les pneumopathies aiguës hypoxémiantes. Parce que vous voyez, privé, la barbara et tout. Les conjonctivites, très bien, mais ils jouent bien à ce moment-là. Conjonctivite, ils vont chauffer dispensaire. Même aux urgences, des fois à l'hôpital ou CHU, on ne les prend pas. Donc je ne pourrais pas vraiment vous renseigner. Ce que je peux vous dire, c'est qu'en matière de pour les enfants, nous avons un programme diarrhée. On est programme national de diarrhée. Nous avons un recueil de données quotidiennes d'hygiène de la pédiatrie. Les services pédiatriques, il y a eu des cas qui étaient obligés de venir à l'hôpital. C'est les cas les plus compliqués qui aboutissent. Et là, c'est cela, parce qu'il faut qu'on déclare. S'il y a quelque chose de compliqué, donc il faudrait qu'on mette au courant le ministère. Et c'est là que je dis, il faut qu'on ait une bactérie, elle l'a emmené à l'hôpital, alors que d'habitude, normalement, ils se soignent pas. D'accord? Et je ne pourrais pas vraiment vous dire en matière de ce qui s'est passé, fléplage, pareil, tout ça, vraiment, je n'ai pas d'idée. En termes de intoxication, nous n'avons pas eu vraiment de. Nous n'avons pas été sollicités du moins. À l'hôpital, ça n'a pas chez nous sur les urbains, les intoxications alimentaires. Si ce n'est pas grave, on fait ça diarrhée, des traités de l'affectation. Mais vous avez raison de poser la question, il doit en avoir beaucoup. D'accord? Il doit en avoir beaucoup. C'est la période où il y a des histoires, etc. D'intoxication alimentaire, les restaurants, l'ARS, En 2017, شحال كان عندكم l'hôpital, au niveau de l'hôpital Mustafa? أنا واش؟ Les cas, tout ce qui est cas, je compte statistiques, mais avec حاجة باش peut-être je sais pas. Vous voulez passer au service مرحبا نشوف لك كاع. احنا غالبا الناس نشوفوا l'inquiétude. C'est-à-dire quand c'est qui malade diarrhée, maintenant j'ai regardé, nous sommes sur une tendance normale. La tuberculose, nous sommes sur une tendance normale. احنا نبقاو نتسائلوا des fois كي نشوفوا au niveau du CHU je te parle parce que par l'aise au niveau d'un CHU des services spécialisés nous nous concentrons beaucoup plus sur la normale, enfin la normale au sens chiffre, d'accord. Donc le West Nile, je peux vous garantir qu'il n'y en a aucun. C'est une maladie assez dangereuse, nous n'avons reçu aucun cas depuis une année, bien zéro. Sur la tuberculose, nous sommes à peu près à une dizaine de cas par mois. Nous avons quand même quelques cas de vous voulez passer au service, je vais vous donner le nombre à peu près pour chaque pathologie. D'accord, pour chaque pathologie. Mais nous n'avons pas de. Nous avons eu par exemple en termes de grippe, nous avons, ce n'est pas des cas, nous avons vérifié, contrôlé à peu près une trentaine de cas, une trentaine de suspicions pour lesquelles il y a eu à peine 5 H1N1. Qu'est-ce que vous avez? D'accord. Mais nous étions obligés de les prendre jusqu'à preuve du contraire. D'accord. Si vous voulez passer, si je vous donnerai ce qu'il y a comme s'il est je vais vous le donner les vaccins. Parce qu'elle m'a dit le nombre de vaccins. Ça fait la conjonctivite, mais cache vraiment pas seul. Si, moi à l'hôpital, ça n'a pas atterri, ça n'a pas été déclaré. Je reviens encore à ce que je disais tout à l'heure. Nous ne pouvons pas aller tout le temps dans le chapeau, la conjonctivite et tout. Nous sommes à peu près, nous ne sommes pas nombreux en tant qu'épidémiologistes. Donc, mobiliser les conjonctivites, ce n'est pas rentable pour le service. Parce que dans le sens où il y a des chefs qui les malades, c'est des conjonctivites estivales, passagères. Donc, on dirait un médecin. Et avec ça, souvent au CHU, c'est toutes les complications. C'est quand c'est compliqué que ça. Et c'est là qu'on est inquiet. Parce que sinon, le baquet, pareil, c'est là le paradoxe. Comme si nous, personnellement, qui est ma crèche dans un CHU, comme ça, dans le CHU. Mais après, plus tard, il y a eu cette division. CHU, tu as le PSP, le CHU, tu as le CHU, le CHU. Après, si tu ne fais pas personnellement, tu as un effort d'aller voir ce qui se passe à côté, personne ne peut te le reprocher.
والسي تاع سيدي محمد moi le pont que j'ai avec Sidi Mohamed c'est Marc il est responsable de la PMI donc on discute souvent on a discuté des cas avec la dernière fois on discute du programme de vaccination sinon personne ne pourrait me dire ce qui se passe au niveau du CMEP si ce n'est le ministère de la Santé qui lui a reçu l'information et c'est là l'intérêt d'envoyer tout le temps il faut envoyer باش نعاود شي خاطر ماهيش باش يستوكيوها باش ابري كنت جو عليه فوار في السيت تاعو نصيب يصابوا باللي كاين في جيجي كل هذا المشكل راه كيفاش نعرف كاين في جيجي الحاجه كيفاش نعرف كاين في عنابه ولا نطلبها ثاني الخوف هذا اللي راك تقول عليه ولا من تليفون يجيكم سمعوه شحال وانت شكون انا نمدلك فهمتني بصح الوزاره مفروض عليه ليش كيما حنا دي فوا نصابي فيما يخص لاكريب هذا dernier cas c'était avec Média j'ai appelé le médecin de Média فيما يخص مثلا un cas d'une femme qui était enceinte et qui a fait une insuffisance rénale pour qu'elle soit dialysée à Mustapha elle avait la grippe donc on s'est mis en contact avec l'équipe TAI ils ont organisé le transport à le SAMU ils ont fait les gars les moyens une autre équipe est partie au service de la dialyse في مصطفى وجدوه كانوا ما رايحينش ولكن vous protéger ولكن لازم ils avaient peur mais لازم كنت معاهم انا راني بلا لا قبل نكون معاهم ما نهربش دونك لازم il faut la prendre en charge donc voilà à peu près certaines situations oui لازم تكون علاقات بين le CH ولا نكونوا mais الباقي j'ai pas de chiffres mais sinon je peux avoir des chiffres vous passez madame vous me faites une liste كاملة je vais vous les débrouiller c'est bon وكل بالواحد اسم الزملاء نشكرك على نصحنا بزاف اليوم ان شاء الله ماشي مليون تكون فرص اخرى مع الشعب ان شاء الله يعطيك الصحه يعطيكم الصحه